Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang, selamat berjumpa kembali dengan saya Bani Adam di Ayunda Kreatif Channel. Bikin apa aja, buat apa aja, itu kreatif. Oke teman-teman kreatif, kali ini saya mau unboxing sebuah paket yang baru datang. Ini isinya nanti untuk perlengkap pemasangan plafon ini. Oke teman-teman, kita langsung buka aja ya apa isinya. Oke, ini dia. Iya. Sampahnya. Sebuah bukan sebuah ya, ini lampu LED. Ini mereknya Epicom. Saya sudah biasa beli ini. Untuk harganya hanya sekitar 11.000. Jadi saya ini punya total 2 kilo ini, kurang lebih sekitar 200.000. Kalau beli mincer ini 35.000 ini. Jadi lebih hemat beli online. Oke, nanti kita buka lagi yang satunya. Kita lanjut unboxing paket yang kedua. Ada 3, 1, ada 3. Ini dia. Oke, kita coba. Apakah berfungsi? Oke. Iya, ini dia. Berfungsi. Ini warnanya biru ya, teman-teman kreatif. Ini dia terlihatnya seperti warna oh ya teman-teman kreatif, saya beli ini di toko online ya. Harganya itu untuk 1 meternya 7.500. Terima kasih sudah klik video ini. Jangan lupa untuk subscribe, like, share, dan komen.